Tervist, oleme tulnud siia uudistama meie kuulsa Eesti odaviskaja Eino Edgar Endel Eesti valmistumist järgmisteks suurvõistlusteks. Ja nagu näha, treenib ta meie selja taga siin vaikselt. Et kutsuks ta siis intervjuule meie juurde. Eint! Eint! Tu siia! No tere, Eino! Et millega me siin tänavu sügisel tegeleme siis? Tere, tere! Et siin teen trenni vaikselt ja siis noh, valmistungi. Järgmisteks suurvõistlusteks. Jah, need tulevad siin järgmine aasta. Suvel. Vaatan, et sul siin huuled natuke lillad ja keel pehmed. Kas sügisene tänavune ilm ei soosi sportliku tegevust? Ei, see ei ole ilm. Et õiged spordimeest ilm ei heiduta. Et sa siin tegeled ikka aktiivselt ja et need sademed, väiksed sademed, need ei tee hullu. Ei tee, mina teen iga ilmaga siin praegu. Seda on küll rõõm kuulda. Aga mis periood sul praegu käsil on? Et ma olen kuulnud siin, et sügiseti tehakse mingi jooksuvärke, siis suviti on mingi kangi tõstmised asjad, et kuidas sul see plaan on? Noh, eks ta nii kangi, et siin sügisel valmistan ette ennast, siis talvel teen vähe kangi ja siis suvel lähebki viskemiseks ja võistlused lahti. Ei, vabandage, et mul siin tekis vahepeal üks küsimus, et palju te rinnatsurumise rekord ka võiks olla? No täpselt nüüd ei mäleta, aga noh, eile ma tegin siin 150 seereid vaikselt. Oi, kui mõelda, siis mina tegin 63 või mis ta oli, mul naine oli tagasi kodus tegime. Kas see on minu kohta, kui ma spordimees eriti ole, kas see on normaalne saavutus? Noh, eks ta lahjavõit ole, aga noh, käid ka. Oi, ma jäin siin vaatama, et väga ilus embleem teil siin on, Tallinn 80. Kus see pärit on, räägi meile natuke. Noh, siin Moskva Spartakiadki käisin minu esimene suurvõistus ja siis suutsin saavutada. Esimese koha ja siis võtti siin raudasu. Oota, mis alast me üldse räägime, et mul siin külma ilmaga jõudis see juba meelest ära minna? Odavise ikka. Odavise? Jah. Kas sa Andrus Värnikut ka tead? Jah. Isiklikult? Olen näinud. Aga äkki siis demonstreerid ka meile mõned ilusad odakaared ja siis oma jooksutrennid ja noh, tavalist trenni, nagu sul täna ette näeb. Jah, et mul ongi siin jooks praegu plaanis hakata tegema ja siis paarmised peale. Aitäh, aga liigutame siis oma kaamerat ja vaatame, kuidas Eints viskab meil oda. Ja millega me siis alustame? Et teen odaga siin soojaks ennast ja noh, ongi alguseks see. Hakkame siis pihta, ma liigun natuke kaabrist välja, et sul ruumi oleks. Kuidas on võhmal juba? On võhmal ikka. Näita siis mõni ilus kaar ka kohe. Okei, noh, näitan. Vapusta. Et kuidas siis käsi tundub? Oi, terav. Vaatasin, et siin natuke hoiad oma kätt, et vana vigastus ilmselt annab tunda. Aga kuidas siis kommenteerid? Ei ole midagi, et algus ongi, käsi on külm ja eks ta läheb soojaamaks kogu aeg ja paremaks. Aga äkki paned ühe ilgelituudi ka sinna poole, et siis vaatame, kuidas kaugele ta lendab. Läks! Ei, vabandust, kaamer kinni ja anname tagasi stuudiosse, ma olen... Läks! Läks! Ai! Läks!